ges i wybod am y storyline cancer tua blwyddyn yn ôl. Ymatab cyntaf fi oedd, just achos bod mae'n bwnc mor ddwys a mae'n effeithio gymaint o bobl. Dwi ddim yn unigryw o gwbl yn hyn, ond mae gennym ni dipyn o hanes o gancr y bron yn y teulu. Dwi'n meddwl yn y 10 mlynedd diwetha, mae mam di gael o, chwaer mam di gael o, a fy chwaer yng nghyfraith yn ei 30au hefyd. Dwi'n ymwybodol fydd gymaint o bobl yn gwylio rownd y rownd sydd wedi cael profiad uniongyrchol neu profiad teulu o gancr. O'n i just really eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n trin y pwnc efo'r parch yma'n heiddi. Pan mae'r storiwyr yn dod â syniad am stori mor fawr a hyn i ni, mae'n stori arbenigol iawn a sgynnon ni'n llawer o brofiad yn y maes. Mae'n rili pwysig i ni bod ni'n gwarchod pawb sy'n gweithio ar y rownd. Da chi byth yn gwybod sut mae'r show yma'n gallu effeithio ar gast ifanc a hyn. Weithiau mae pobl yn meddwl ella fod nhw'n hollol iawn yn gwneud y stori, ond wrth actio'r stori mae pethau'n codi. Felly efo stori fawr fel hyn, alla fod yn agos at galon bobl, mae crwysau nhw wedi drafod efo'r hwylus y lles sy'n gallu cynnig cefnogaeth a cymorth iddyn nhw efo delio efo'r stori. Da ni gyd yn gwybod mae cancr y forn yn effeithio gymaint o bobl. Da ni gyd fel sgwenwyr yn abod rwy'n sydd wedi bod drwyddo fo. Dwi yn bersonol yn abod 5 o ferched sydd wedi gorfod delio efo brwydro fo. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni fel storiwyr a sgwenwyr rownd a rownd bod ni'n neud pethau sydd yn bwysig i'n cynulleidfa ni a sy'n berthnasol i'n cynulleidfa ni. So nathon ni ddechrau meddwl am y stori yma, a'r stori Mae Lowry. A wedyn yn amlwg y cam cyntaf i ni, efo unrhyw stori fel yna, da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n wneud o'n gywir. Mae cyfleu stori, mae person go iawn dim menthyg i'r rhaglen yn gyfrifoldeb. A da ni mor ffodus bod Nia jyst i bod mor hael efo'i phrofiad. Fel jyst yn anhygoel gallu siarad efo Nia, bod hi jyst mor agored, fodlon rhannu, a dwi'n meddwl rili isio rhannu ei stori hi hefyd. Nes i gael diagnosis o ganser y fron yn mis Tachwedd 2023. O'n i'n 46 oed. Mi ddoth o yn sioc enfawr. Oedd o'n 2 a hanner nes i fynd arni hi, a fel mae pob person sy'n cael diagnosis o unrhyw fath o ganser. Mi nes i gael y diagnosis, a wedyn mi fydd rhaid i mi fynd drwy broses o gael mastectomy, a wedyn mi oedd rhaid i mi hefyd gael chemotherapi. A wedyn mis Mehefin llynedd nes i gwblhau y cwrs yna. Ti wedi cael biopsi? Do ges i'n syth. Oedden nhw'n ama unwaith oedden nhw weld y lwmp yma. Dyn nhw'n meddwl ma cyst. Fydda nhw'n bod yn hollol siŵr. Mae'n rhaid yn nhw ddisgwyl lle oedd canlyniadau. Maen nhw wedi gweld lympia fel un gan wyth, Philip. Cancer, dio. Hwna reis anodd i wylio. Hwna mam dros y debyg. Ynddi. Waw. Nes i fynd i fewn yn hun, ac o'n i'n di disgwyl hynny. O'n i di meddwl sy'n cael gwybod efo Rhys yn ymyl i. Nathon nhw yrru fi i gael profion lle, a wedyn nathon nhw dynnu fi drwodd wedyn i gael y sgan. Y radiograff nath eitha fi, yn union fel a lle ti'n dweud o, di hwn ddim yn edrych o gasis, mae hwn yn edrych o bach o gansar. Ond fedra ni'n bod yn siŵr. A nes i gael bach o sioc bod nhw wedi deud fel la. Ti'n gweld y pethau mae'r teledu, 2 berson yn eistedd mewn swyddfa ac yn cael gwybod cyn rhywun dros ys... Ond ddim fel o ddigwyddo. Waw, da. Tod ar y pwynt yna, mond chdi ar gydeulu beth sy'n bwysig i chdi. Ti'n mynd i wella, wyt? A pawb yn mynd i wneud i gorau i wneud yn siŵr y mod i. Oce? Mae hwnna'n dod o'n ôl o ran deith y plant. Oedd o'n galad iawn deud wrth nhw. Oedd Gwern genna i yn 15 dymol ar y pryd, a Lysa'n 12. Ac yn amlwg oedd yn y gyfnod lle oedden ni'n set ofnadwy, a ti'n meddwl, oedd o'n ddwrnod anodd. Ond o genna i hefyd, wrth gwrs, oherwydd yn oedra ni, angen deith yn rhieni fi. Ac os rhywbeth oedd hwnna'n
galetach fe adydd plant. O hwnna, heriol iawn. Oed, achos y fi sydd wedi edrych ar ôl nhw. Ie. Ond maen nhw'n ffantastig. Dwi'n gwybod beth sy'n unig hebddyn nhw. Maen nhw wedi bod yn anhygoel. Ond o'n i'n poeni mewn hlant, o'n i'n poeni am y rhieni, oedd nhw'n poeni amdana fi. Ond yswn i'n wedi gallu gwneud hyn hebddyn nhw. Yn gobaith ni rwnd ar rownd ydy, bod ni yn cyfleu straeon, bod eith bobl yn neithu efo nhw, straeon sy'n real a sy'n cyffwrdd pobl sy'n gwylio. A da ni'n gobeithio bod ni'n gwneud cyfiawnder hefo'r stori lowri. Bod o wedi selio ar stori nia, ac bod ni isio gwneud cyfiawnder a hynna, oedden ni hefyd yn ymwybodol o stori lowri di hon hefyd, stori lowri a Philip a'i teulu nhw. Wrth ymchwilio i brofiadau gwahanol o ganser, mae profiad pawb mor wahanol o'r lle mae o, diagnosis, triniaeth, prognosis, ond oedd o'n gymaint o angor i ni, really, i fedru dilyn stori un person. Just yn ein siŵr bod y mor ffeithiol gywir a phosib, really. Ti just eisiau gwneud yn siŵr bod chdi yn diolch ac yn dangos y parch yna i'r person sydd wedi menthyg i stori nhw i chdi yn y ffordd mwyaf bosib.